Ano ba sa sugay po sa kosto kayay. Ang mo pagano muro ko tayo nakini kaya di ba ni may muy masaya kayay. Ang sa kosto kay muro kay mani mo no. Buti masa ni tabang asay tong mani. 2-3 বছর bara masaya ko. lamsoko khabna thawte bukusong joto not sibna chunai no ang tomo pari tu tini haino hai chung nong ne bagai balai no wana jongnai kok tuma tui phekya no nugui mankhana ani uklogo yang kisa ugdi mo rabar mo joto no soklai jangmang bukur orbo ate hena 300 ba 350 hairo rabar ko khna bukur khukjak na sabni khukjak himale obot mo constituency ka 10 khulai champa hawa TTDC constituency ni bising khobjak mo tokse para yang hangke tibru yang laithe hangke tokse okesara mo bagan o bagan khukjaka mo bagan khukjang nai ni engkha norok nugui mankhana chung chini channel ni bisinti update phunuka laithangnai 17 tarik je TTDC chongmari result ni saklai jangmani dino BJP ni neta haikaba tulasakar blog ni vice president boromnang Sutambar debormani sorry blog ni vice chairman boromnang Sutambar debormani bini Bupha ni Rabar omo mo Sutambar debormani Rabar bagan ja mo angkha Sutambar ni bini Bupha ni Rabar hakai tinebo orbo khursatai klayo Sutambar deborma party khayo BJP khayo pheba bini Bupha songle khayablina hakai tin tabuk jotono tabuk thansangani jora sagbai sak Tipra sa nei jeng gobang ma kok salayo kok ketei kok kaham salayo pheba o jorawo nugui mankhna belai no dukhoni kok obo hai Rabar phangsa mosuk hai bohai bagan kotor ajinani hakeba kainani busuk kosto hakeba busuk porishram nang abo jotono saimano tinebo je khlainai borok bo Tipra motha siming sara jibon khaithanani amo haiya je khlainai BJP fan to jesbang to kebo kaisa party bo जों सिमिंग मो पार्टी वा आं सारा जीवन जे थियासा खाइताने नि केबो ग्यारेंटी दि मान्या हाइने बागै तिं ताखुक बाय ताखुक मो हायिं लाइमाने बेलाइनो खारिमे सिंसा ताबुक तो जगाबो जे बागान नि जे मालिक कक्सिल जाका Tipra मोथानि साकाबो बाहायगास Tipra मोथानि साकाबो कक्सिल जाका हिमाले थांनाय 17 तारिखाबो बंनि नक राजालनि दिनो सबाय जाखा Tipra मोथारक बाय गाबनि जागल बंनि बागानक ताम जाखा ताबुक तेसे हायनो हाय tabuk mo bagan kotor right to mono bote se khukjaka haine bagi borok Tipra Mothano Yasi Surkha pheba busuk dorok tik kubuyabo jorano saimanai hengka norok nukhna mo haying marok belai no saya जों sagbai sak dofa bai dofa jodino mo haying lai tongkhang kai tinebo nung bini khaika tei waisa puru tei bini jora phenga bobo buino khaichauna hingkai haike khailai hingkai kai chini o dofa tabuk bo o jaga no jaga thangai o klukjak himano klukjak mane no tongsena chini aro khunu tei development unnoti engui manglak haine bagino hingga khnai nendi oroni bagan malik tamu saka chini mangplibo
Nana nong mo je rabar bukur khukjak mani mo sabro khayo ni wansuk nongle ba bhai wansuk mo ba sab khanyala tipra motharo khaike na ta tipra motharo khaipano je jara sin mo bagan yangti simna ni buini bai je saimane borok bo sara yasa mo rabat bukur khugya bo borok tubui rabat bukur khupake ta dol tubu oi kubuni borok haktalni borok hingkai sin mo rabat yangti bongni simna yangti buini ni saimia haktalni borok je jara simo robot sini Buphang yangti bini hini saimane borok no tubi khaibe mono no no saimia hangkai to buini bo soljakamu sini joroti simji soljak hingkai je sin mo bagana ka hangpai sini no sini nai borok no bo borok dol tubi solpaita nong mo bagan kinaro da kalai kesaro da kalai ba bhai bo jaga kalai mo bagan yang bara baching to ko mo bagan bara baching buini tongo yango khai onendoron tongo yango dilini tongo yang utumni tongo yango bolendoron tongo mo kesarosi bahai ke borok saimi angkai sini bagan simi borok rutuki borok oro tampai bangkaba buku khung bangkaba sini nai borok keri hangkai sini nai borok keri sara to se buini kesaro bagano mono bini hini bui solpai mangala khamle tar mane no oro sinma borok tongo onek no tongnai sinma borok keri sara mutikai sini bagan sini borok buku khupai maya tabuk je nana tipra motha khayo hini ning samane abule mane bahai ke saima ke borok khai kana hini bo bahai ke sonde hongka sikango bo iko but gonanani dino bo horowo boro aing sako sema kaimani bagano pasok tampai sibekya ngai gonanan dini bo sini nok pasok bupai sibeka nok bupai sibeka nok horika ka tampang keri kan nok mani bupai sibeka ngai sing borong no ma henai bile mo bule sabu khanya ba mo bagan kai phun no bosu jorte kosto ke kai lemani papa mo bagan kai furu sing di bone mai masaya gaiding bo kere an busaje kajiya khwa furu ani busaje baya ani busaje bai busu kosto khayai hang mo bagano murugui tai nakini khai di bone mai mui masaya khayai ang kosto kai murug phaimani mono buti masa oni tabang asai tongmani ko 2-3 bosor bara masa ko mo bai chang asa hui tongmani moni buti kisa mani si ani nokira tangmana ang je puro rabat phalmano opuro si ang tangu khai ani nok tangma che 4-5 bosor ka tango paimia khum bagani buti phali chang nokisa tang tongman paisimi yo kan nok tabang tang khai tangani ang tai tangmalia ana se khaimani bonale nangnai je khani ro banai ka thanglak bongbo deli saltanglak salta borong bo hornai ang khaya pano mahaprabhu nai khlai tungo borong no khairewana aro tinini aro ba bhai party mong mani an mo bagan ang bo saimia tini buini khugo khnai se ang bo saimono jot to Buphang Buphai bai sera Bukur soko jot to Bukur soko prai 300 350 moto thangana Bukur soko goi ge saimia sabo khaike mo api haino khaikatai ko ang tini bui sama khana oi phainai phege busuk rok balok khana haima tong je aro bukur khukjak mani ano jaye 4-5 din age rong khana mo 4-5 din nage 4-5 din age rong khana iko mo haike Bukur rok soko goi jot to suli klang thameka o mokha rabar bukur ta na Rabar Bukur o ninu klong na rabar de Rabar Buphang mote baban jisana ba joto guri jak na jot to guri jak tangai amai khaimani kalai khana nangla kono kisu party ro khada khai ang kuno pati khayai ko ang chakri khai ko 2-3 mas ko ritiarim khaimani gan chare khayo an chare khaimba to ang to kuna khayable ani sampurna bata borok api khayanang ba an ko khabata mo to nin cherani rabar bagan na jona bole ani bagan mo ang kaimani nin niji sone 2012 kaimani mo taoya khub kosto ke na korbang sugar majak hajara nai boina kamla nai nije kosto khai logiti thaimani abo sabro khai kena hai wansuk ang je sayam gote khai toy ko tipra mo tharom khai kana hima tongo te kaisa bagan ba saman kaimani 3.5 kana abo tol klang thamai kya ani nok khuro bokho ka angkai ba borong no khayo hina ani sonde hota nok khuk borong tipra mathan bokho ka borong no bokho abo ke bupur bokho jang mani abai ko 17 tarik ওই যে thangai গণনান দিন result ni dina রেজাল্টের দিন 3.5 সময় বরং নগর বকো কইবে কা abni jaklo mo bagan khe joto kai busuk bagan tong te বাগান আনি 3টা বাগান টঙ্গো তে কাইসা উয়াং টঙ্গো পর প্রায় টঙ্গো 16 কানি মতো আইঙ্গো 3.5 কানি টঙ্গো সেমান কামানি আও খাবো চল কলং থমাই কা ge yango solo kani rokhi mani kai abo moda মনো আবো tei rok to raja ge khuble na semarong ni সেমান তো সেমাসে কামি কে বড় রানা বা সিকন সিকো আবো rama khe mo siming no
mo hingke te kaisa kesam tong ayang ni te kaisa phonsa abo buda tam faijaka abo ang najiako abo banai ko abo najiako abo mo haike soklam ma bai aro prai 14.5 kani da moto tongo emne bura boys khau khaito dadu mo haike rabar soklam ma bai Tipra sarok ni mothang ni solution nang nungle bo hai wansuk ang nuhurja yata abo khai ekjon borok ni bo asa khai ek bosor bo tebo tongati khanamani 5ta bagan na busuk tong 5 poribarok ni engkai bo tabuk abona se customer jakai kaimani hingkai bo tabuk 5 bosor kaisani bagan hingkai khali se rana phung engkai bo tak abona tamu sibe kya engkai bote 5 bosor kulugi thanga tolawo abote kanaka onek somoy nangle opti rakhai develop chin jati rokne develop khaimon moto ang nuhurja yata tebo se kulur ka bo thanani pothe jingje nuk phaimani to nin ma bagan to onek besero Kani kesar tano bagan. kani kesani omo besero obo ki phatani borok da phai khai pikena phatani borok sidai sini kana omo je BJP kana Sutambar ni Buphani bagan nai ningle bo bhai wansuk na ang abo hewan sagya abo chini local ni borok no tongo o jaga bo barin borok an bagan baki sini nai borok barin borok tui khaipa no bo chini local ni borok phuni asa bo baki saima nai ang local ni borok tong nai no kaisa kusu ani daro nata nung ese khoroksa chakra bongi tongkha nung tabuk je hapangwa chalok tongnai rok je government achukjak rok no nin bo bhai kok kasana ni musung omo hai party morong no tei ang borok no sana musungo borok to jati ni bagi nai borok jati o chini jati rok ati haijari violence hi aboi tebo unoti khainan bagi tebo nahari borok bobishoto tebo hangka obo hai samung tang aboi tebo borok chugya sayanok tebo unoti khebornoti sana bagi suba sona bagi ang borno koyota jahate mo hai niate mo hai ke basini jati borok unoti khaimanai bobishoto sesung thane ble binu khayo hangkai kaisa bagan khaima to बहुत कष्ट के खाइलायो saya नै करी आंबो त म खाइपुरो आं लुन ना वैसे खायो चाकरी केपन चाकरी पैसा क्रेबले बैसाबोते जत लेखा फरा खाइ चंगा पुरो आ समय नांगो बागान खाइ लोन ना वै और बुसुरो बागान तंग तुता आन र 11.5 बुफां तंगो 11.5 आरो बिसिंगो महै सकलाब जाक बुसुरो थांगना प्राय 300 350 मटर जत द गुरि नाय बिखा नायको नायको आं अडेक नायको अडेको ना आसु काइ तंखा गाय लाइफान मान अबाय बिले लेखाइ तंकाइ को लेखाइ ए साबाने दानिन बुमखे आन मु मुसु दैनो दे बर्मा